dalam acara yaitu kajian kitab Ad-Da wa Dawa. Kitab Ad-Da wa Dawa yaitu ubat wan tatambanya, kitab dari Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimana wa rahimahullah rahmatan wasi'ah. Alhamdulillah, di studio atau di depan ulun sudah ada berhadir guru kita yang rutin memberikan pengajian Ad-Da wa Dawa ini, kitab Ad-Da wa Dawa ini, yaitu guru kita, Guru Baginda Hasan hafizahullah taala. Untuk mempersingkat waktu haja, artinya kita mulai haja nah acara kita malam hari ini, pengajian kita malam hari ini. Nah, artinya kepada guru kita, Guru Baginda Hasan, ulun persilahkan, waktu, artinya kesempatan ulun berikan kepada sidin untuk memulai haja kajian kita pada malam hari ini. Silahkan, Guru, dimulai haja kita mengaji malam hari ini. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wan muslimat, kaluarga sabarataan, pendengar setia Radio Gema Madinah di mana pun pian berada, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, malam hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali mengizinkan kepada kita sehingga kita kawa insyaallahu ta'ala manarusakan mambaca kitab Ad-Da wa Dawa nang ditulis oleh Imam Ibnu Qayyimil Jauziyah rahimahullahu ta'ala. Samalam atau pertemuan nang sebelumnya, kita membaca beberapa riwayat nang dibawaakan oleh sidin, oleh Imam Ibnul Qayyim, nang mana riwayat itu tadi mulai dari nang sahih, ada nang hasan, ada nang dhaif, nang lamah riwayatnya. Nang jelas sabarataan riwayat itu tadi, intinya, kesimpulannya adalah apa haja perbuatan dosa itu pasti ada akibatnya. Nangapa haja gawian dosanya pasti ada balasnya. Nah, lalu karena banyak riwayat nang sidin bawaakan, kemudian mayoritas riwayat nang itu tadi riwayatnya lemah sanadnya, dan kita sudah insya Allah cukup haja maambil faidah dari riwayat-riwayat nang tadahulu. Jadi kita lingkawi membaca sekian banyak riwayat nang sidin bawaakan. Lamun di buku nang ada di hadapan ulun ini bisa sampai berapa halaman sidin nang bawakan. Cukup aja nang samalam itu dulu lah. Inggih. Kita luncau aja nih. Inggih. Ya. Nah, kurang lebih lima sampai enam lambar. Nah, berarti berapa tuh, 10 halaman kurang lebih. Semalam sudah dipilihakan jua kalah. Inggih. Iya. Nah, jadi yang intinya yang kurang lebih lima sampai enam lambar tadi, kurang lebih intinya itu adalah tadi sabarataan gawian dosa, handak nang ganal kah nang halus kah pasti ada balasnya. Nah, jadi insya Allah kita baca sambungannya. Ujar Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa dzakara Abdullah ibnu Ahmad fi Kitabiz Zuhdi li abihi عن محمد بن سيرين رحمه الله تعالى أنه لما ركبه الدين اغتم لذلك. Ujar Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, disebutkan oleh Abdullah bin Ahmad, ini anaknya Imam Ahmad, di dalam kitab Az-Zuhud, ampun Imam Ahmad, ya, sebuah riwayat dari Muhammad bin Sirin rahimahullahu taala. Sidin baucap, Muhammad bin Sirin rahimahullahu taala baucap, أنه لما ركبه الدين اغتم لذلك. Oh, ini masih Abdullah bin Ahmad mengisahakan bahwasanya Imam Muhammad bin Sirin pada suatu hari sidin tu lagi bakandaraan, ya, di atas hewan tunggangan, ya, atau, maaf, maksudnya pada suatu ketika Imam Ibnu Sirin ini dalam kondisi ركبه الدين, terlilit hutang. Nah, itu maksudnya. Inggih. Pada saat itu اغتم لذلك, sidin akhirnya merasa tiba-tiba muncul nih perasaan gundah. Ya, perasaan asa kada nyaman di hati tuh. Nah, فقال, lantas Imam Muhammad bin Sirin mengatakan, إني لأعرف هذا الغم بذنب أصبته منذ 40 سنة. Ujar sidin, sesungguhnya aku bujur-bujur paham, bujur-bujur tahu bahwa penyebab gundah nang aku rasakan ini, ujar sidin, marga dosaku, dosa nang suah aku gawi, ujar sidin. Pabila manggawi dosanya? منذ 40 سنة, 40 tahun nang lalu. Jadi dosanya itu tagawi 40 tahun nang lalu, toh. Lalu begitu sidin merasa ada perasaan kada nyaman di dalam hati, sidin langsung taingat, oh, ini marga dosaku nang tadahulu. Nah, jadi sidin ini contoh gasan kita sabarataan bila ada musibah tuh. Meskipun dosanya sudah lawas kita gawi, ya, meskipun asa iya haja sudah bataubat, tapi pas takana musibah jua. Nah, sidin ini mencontohakan daripada menyalahakan urang, baik kita menyalahakan dosa kita nang tadahulu. Nah, inggih. Diingatakan bahwasanya, oh, ini musibah, gundah tu musibah. Perasaan kada nyaman dalam hati itu musibah. Nah, musibah tu kenapa jadi ada? Marga dosa. Nah, amun hahanyaran ni, umpamanya hahanyaran kita marasa asa kadada manggawi dosa, umpamanya nih, parasa, berarti dosa-dosa nang tadahulu tu, kaitu haja. Parasa tuh. Jangan sampai, ini jangan sampai kita malah merasa, aku asa kada badosa, ngapa jadi dapat musibah? Nah, ini nang, nah, ulama tadahulu kadada nang kaya itu. Begitu dapat musibah langsung ingat, oh, ni pinanya dosa nang itu. Oh, ni pinanya marga dosa nang ini. Nah, langsung. Nah, jadi hidupnya itu berkah. Ya. Kada mauk maurusi, nangapa jadi aku kana musibah, kadada. Iya, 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 inggih, inggih, inggih. Menyalahkan diri, bulikakan ke diri kita nih. Oh, iya. Nah. Jadi itu contoh dari Imam Muhammad bin Sirin. Nah, artinya jua dari sini, sekelas ulama haja tuh tagawi jua mun nang ngaran dosa, ngarannya gin manusia, كل بني آدم خطاء. Cuman ya, وخير الخطائين التوابون. Sebaik-baik orang nang berbuat dosa adalah nang bataubat. Nah, jadi Imam Muhammad bin Sirin ini, ya, mengingatkan kepada kita bahwasanya dosa itu tadi dampaknya itu memang kada langsung kontan. Secara kada langsung tuh seakan sidin maingatakan kita tentang itu. Yang kada langsung kontan, kada sabarataan dosa tuh balasannya langsung kontan. Ada nang lawas. Sawat kita kada ingat, hanyar. Inggih, dampaknya nih. Inggih. Hanyar ada balasnya. Nah, sawat kita tuh sudah kada ingat lagi suah manggawi dosa nang itu tuh. Tapi Allah Ta'ala kada mau, kada ingat, dihitung tarus oleh Allah Ta'ala. Nah, Bahkan dalam surat Al-Mujadilah ayat nang ke-6, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Yauma yab'atsuhumullahu jami'a." Hari di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membangkitkan sabarataan manusia. Ya, dibangkitakan oleh Allah sabarataan. Pabila hari kiamat, "Fayunabbi'uhum bima amilu," lalu Allah rinciakan, ya, tunggal butingan napa haja nang suah digawi oleh manusia-manusia nang ini. "Ahsahullahu wa nasuh." Allah menghitung meskipun mereka kada ingat lagi suah menggawi. Nah, ini. Jadi sudah asa-asa kada ingat lagi manggawi nang itu, padahal ada di catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, catatan anunya, kiraman katibin nih. Inggih. Inggih. Dicatatnya oleh malaikat. Inggih, inggih, inggih. Ada. Inggih. Mun imbah itu bertaubat, kurang lebih aja. Inggih. Nang ngalih ini mun sudah kada ingat, salajur kada ingat lagi taubatnya, ini nang bahaya. Inggih, inggih, inggih. Ya, jadi kada usah kita mahadang balasan dosa itu kontan ja. Artinya bila pas manggawi dosa nih, pina kada talihat ada balasannya. Nah, itu jangan senang. Inggih, baingat. Inggih. Inggih, inggih. Justru itu nang bahaya tuh. Inggih, inggih. Artinya kada ada alarmnya. Inggih. Nah, jaka kita ibaratnya nih, bakunyung di sungai. Inggih. Di dalam sungai itu umpamanya macam-macam, buhaya ada, lah, macam-macam pokoknya ular. Inggih. Mun kita kadada nang maingatakan, pasti justru bahaya itu. Pina ranai ha urang kadada nang maingatakan, "Ai, kanapa nih?" Inggih. Nah, justru mun ada nang maingatakan itu nang kita berterima kasih. Sama manggawi dosa, bila langsung balasannya itu, alhamdulillah, nang ngalih itu bila balasannya kada langsung, kada kontan tadi. Inggih. Ya, bisa sawat kada ingat lagi, nah itu nang bahaya. Inggih, inggih, inggih. Nah, lalu Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala, ujar sidin melanjutkan, "Wa hahuna nuqtatun daqiqatun yaghlatu fihan nasu fi amri dzanbi." Dalam hal ini, jar sidin, terdapat satu poin nang rinci, di mana manusia itu banyak salah maambil sikap terhadap perbuatan dosa. "Wa hiya annahum la yarawna ta'thirahu fil hal," yaitu terjadi pada saat mereka kada langsung melihat balasan dosa itu saat itu jua. "Wa qad yata'akhkharu ta'thiruhu fayunsa." Karena bisa haja balasannya itu memang lambat, sehingga orang nang menggawi dosa tadi sawat kada ingat lagi, inya balasannya lambat, kada langsung wayah itu jua balasannya. Nah, "Wa yadhunnul abdu annahu la yughabbiru ba'da dzalik." Lalu ai balalu marasa, "Oh, dosa nang samalam, nang minggu lalu, nang tahun lalu, kadada balasannya, berarti aman." Balalu ai marasa kada kanapa-napa, kadada bakasnya. Nah, ini nang bahaya, ujar Imam Ibnu Qayyim. Ya. Bahkan, "Wa annal amra kama qala al-qail," bahkan dahulu ada nang sawat baucap kaini. Ujar Imam Ibnu Qayyim, "Idza lam yughabbir haitun fi wuqu'ihi falaisa lahu ba'dal wuqu'i ghubaru." Apabila dinding tu runtuh, kadada dabunya. Jadi rahatan runtuh tu dabunya kadada, makinnya ai mun sudah di bawah tanah reruntuhannya tu makin kadada lagi dabunya. Artinya napa? Amun manggawi dosa tuh, kadada balasannya wayah itu. Berarti kaina-kaina kada mungkin ada balasannya, kada mungkin talambat balasannya. Nah, seakan-akan maremehakan balasan nang kada kontan tadi. Nah, padahal itu nang bahaya, ujar Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala. Lalu ujar sidin, "Wa subhanallah, kam ahlakat hadhihi nuqtatu minal khalqi." Betapa banyak nang binasa marga kesalahpahaman ini. Marga maanggap remeh balasan dosa nang kada kontan tadi tu nah. Berapa banyak nang sudah binasa. "Wa kam azalat ni'mah," berapa banyak kenikmatan hilang marga sikap nang kaya itu. "Wa kam jalabat min niqmah, betapa banyak bencana nang didapat dari sikap nang kaya itu tadi. Ya. Wa ma aktsaral mughtarrina biha minal ulama'i wal fudala. Banyak nang tertipu, nah, merasa aman dari perbuatan dosa tadi, bahkan kada tanggung-tanggung nang tertipu itu sekelas ulama lawan orang-orang nang mulia. Inggih, inggih, inggih. Orang berilmu. Inggih. Inggih, inggih, inggih. Merasa, oh, ini dosa nang halus, kadada balasannya, berarti aman. Inggih. Banyak nang tertipu, ujar Imam Ibnu Qayyim. Belalu aja dulu lah. Inggih. Inggih. Nah, itu ulama lawan orang nang mulia tu fadlan anil juhal, apalagi nang kada beilmu jar sidin makinnya ai. Nah, bertambah banget kan. Bertambah, inggih. Jadi kita beruntung banar ini diingatakan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala masalah nang ini. Ya. Lamun kada diingatakan sidin, ai bisa salajur. Inggih. Nah, ini banyak jar sidin masalahnya, kasus nang kaya ini tuh banyak. Inggih. Ya. Lalu jar sidin rahimahullah, "Walam ya'lam al-mughtarru anna dzanba yanqudu walau ba'da hin, kama yanqudu sam." Ya. Orang nang tertipu itu tadi, inya kada tahu bahwasanya dosa itu kawa berpengaruh meskipun kaina pengaruhnya. Inggih, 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 inggih. Ibarat kata tu kaya racun. Inggih. Racun tu ada nang kontan, ada nang kaina. Iya. Inggih, inggih. Nah, begamatan inya marusak. Napanya kah kaina dirusak di awak nih. Inggih. Tahu-tahu garing. Inggih. Nah, ada nang kaya itu. Inggih. Tapi ada jua racun nang imbah taminum oleh kita, tamakan oleh kita, kontan mati ada jua. Iya, nang salajur. Inggih. Inggih. Nah, cuman sama-sama bahaya ini nih. Inggih. Amun racun nang kita nang kada kontan tuh pengaruhnya tuh bisa tetambahi lawan kebiasaan hidup nang kada baik pulang kaina. Sudah ada racun di dalam, ditambahi macam-macam pulang. Iya. Makanan kada baatur, Inggih. minuman kada baatur, Inggih. istirahatnya kada baatur. Inggih. Oh, makinnya itu. Iya. Jujur banget. Nah, inya merasa racunnya tadi kadada dampaknya. Iya lah. Nah, inggih. Pina nyaman ya. Nah. Nah, itu. Wa kama yanqudul jurhul mundamilu 'alal ghasyi wad daghal. Ya. Nang kaya itu jua luka nang perlahan tapi pasti makin banganga. Oh. Ya, mungkin lukanya halus. Iya, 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 iya. Awalnya. Iya, iya, iya. Inya halus, ah, bahalus haja jua nih, paling kaina isuk ampih jar. Sakalinya balalar-balalar. Sakalinya baganal. Iya. Nah, itu. Jadi harus hati-hati kita lawan dosa nang balasannya, nang dampaknya, nang pengaruhnya itu kada kontan. Iya. Nah. Kemudian Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala melanjutakan, jar sidin, wa qad dzakaral Imamu Ahmadu an Abi Darda. Imam Ahmad membawakan riwayat dari Abu Darda. Ujar Abu Darda radhiyallahu anhu, "U'budullaha ka'annakum tarawnahu." Sembahlah Allah oleh kalian seakan-akan kalian itu melihatnya. Ini selaras lawan hadis Nabi nang hadis Jibril. Ya, tatkala Nabi ditakuni, "Akhbirni anil ihsan," apa itu ihsan? Ujar Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarah." Ihsan itu, derajat ihsan itu adalah engkau beribadah, menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Nah, ini pesannya Abu Darda jua tadi. "Wa uddu anfusakum fil mauta," dan anggaplah diri kalian itu parak ariannya meninggal dunia. Ya. Bawayah-wayah. "Wa'lamu anna qalilan yughnikum khairun min katsirin yutghikum." Dan ketahuilah bahwasanya nang sadikit tapi cukup lebih baik daripada banyak tapi maulah lalai, maulah balalabihan. Ya. Karena memang intinya itu, keluarga sabarataan di mana pun pian berada, nang intinya kita hidup tuh nang penting cukup. Bila sadikit cukup, kada perlu lagi balalabihan. Intinya cukupnya itu kada sadikit banyaknya, kada, cukupnya nang intinya tuh. Nang kada cukup nitu nafsu kita nih. Nah, ya kan? Inggih. Inggih. Nah, itu. Jadi nang penting cukup meskipun sedikit. Ya, bila sudah cukup tuh sudah ai. Qanaah aja, qanaah. Inggih, bujur. Nah, daripada banyak tapi malalayakan, dan banyak sudah nang kaya itu. Kita ini mamakai nikmat, mamakai razaki nang ada nih haja gin dipakai gasan ibadah, tuhuk sudah. Inggih. Insyaallah, inggih. Inggih. Allah Ta'ala itu memberikan rezeki kepada semua hamba-hambanya nih. Inggih. Nah, cukup. Cukup. Nang kada cukup tuh nafsu kita. Inggih. Nah, anu, inggih, inggih. Jadi nang ada nih haja kita katuhukan sudah handak mamakai untuk taat kepada Allah, kan itu definisi syukur, arti syukur itu nikmat nang ada pada diri kita nih kita pakai gasan taat kepada Allah, kan itu. Inggih. Nah, nang ada nih haja gin kada sabarataan tapakai gasan taat. Ya, inggih. Nah, makinnya ai mun banyak. Nah, ini nang akhirnya maulah orang itu lalai. Inggih. Ya. Ini anu pang, Guru lah, semua ini amanah. Inggih. Amanah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya innalillah, nah, ampun Allah sabarataan amanah. Inggih. Nah, inggih, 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 inggih. Mudahan kita selalu ingat tuh, Guru. Iya, amin. Ya, jadi intinya hidup itu tadi masalah cukupnya itu tadi. Artinya mun kita lihat sahabat-sahabat nang sugih kaya Utsman bin Affan, Abu Bakar As-Siddiq, Abdurrahman bin Auf. Mun kita lihat tuh sugih-sugih tapi tetap ada qanaah. Kenapa? Karena intinya cukup tadi. Inggih, inggih, inggih. Jadi sugihnya para sahabat ini justru makin kawa dirasakan oleh orang lain. Inggih, bermanfaat banyak. Inggih. Orang banyak. Kada nang kanu sidin-sidin haja. Inggih. Nang marasakan kada, tapi ka mana-mana semakin banyak lalabihannya semakin banyak nang kawa marasaakan. Inggih, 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 inggih. Nah, itu nang maulah para sahabat nang sugih ini tadi, meskipun hartanya banyak, tapi tetap patokannya kecukupan. Bila sudah cukup, sisanya gasan siapa? Gasan nang memperluakan. Inggih. Nah, jadi kada sakit kepala memikirakan. Iya, inggih. Nah, itu pesannya Abu Darda tadi. Dua, banyak, kebanyakan harta bingung ya. Nah, Inggih. Nah, inggih. Heeh. Nah, itu nang anu, Kak. Iya. Inggih. Itu pang, jadi intinya cukup tadi. Iya. Baik. Jadi amun gasan urang banyak manfaatnya kada bingung lagi urang. Inggih. Nah, iya, inggih. Lalu Abu Darda melanjutkan, "Wa'lamu annal birra la yabla." Ketahuilah sesungguhnya perbuatan nang baik itu kada mau usang, kada mau buruk. Ya. "Wa annal itsma la yunsa," dan ketahuilah bahwa sesungguhnya dosa itu tidak dilupakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, apabila kita manggawi, wayah itu jua dicatat, meskipun balasannya kada wayah itu. Nah, itu. Kemudian, keluarga sabarataan di mana pun pian berada, rahimani wa rahimakumullah. Ya. Selanjutnya, Imam Ibnu Qayyim mengatakan, "Wa qad nazara," atau "wa nazara ba'dul ubbadi ila sabiyyin." Ya. Dahulu, jar sidin, ya, ada sebahagian ahli ibadah itu memandang kepada sobi, kakanakan nang masih halus. Ya. "Fata'ammala mahasinahu." Ngaran masih halus, masih lucu. Inggih. Ya. Balita. Inggih. Mungkin masih anu, mulus umpamanya. Inggih, inggih. Masih barasih umpamanya kan. Inggih. Nah, "Fa utiya fi manamihi." Lalu imbah malihat kakanakan nang masih lucu-lucu itu tadi, ahli ibadah ini di malam harinya bamimpi. Kakanakan nang tadi dilihatnya tu datang di mimpinya tu sambil mengatakan, "Latajidanna ghibbaha ba'da arba'ina sanah." Sungguh engkau akan mendapatkan akibatnya 40 tahun nang akan datang. Hanya malihat wara. Ya, tapi malihatnya tadi lah pada sesuatu nang berlebihan. Kita melihat kakanakan nang lucu itu wajar. Tapi mun sudah dilihati tarus, apalagi mun kada anak saurang, anak urang umpamanya, dilihati tarus sampai akhirnya setan masuk, digodanya macam-macam tapikirakan. Waliyadzubillah. Nah, itu nang akhirnya maulah ahli ibadah tadi di mimpi, ya, dikatakan kepadanya, engkau akan mendapatkan akibatnya kaina imbah 40 tahun. Nah, malihat kaya itu haja. Nah, jadi ini kada kawa diremehakan. Makanya pandangan itu, ya, harus dijaga. Kada kawa babarang haja kita, makinnya wayah ini. Wayah ini liwar ngalihnya kita akan kaluar rumah, ya kaya itu jua nang dilihat. Di dalam rumah pun munnya kada apik ha lawan HP, macam-macam jua talihat. Ya. Dan itu kada kawa kita tarusakan. Mun sudah sakali kalaluan nang kada baik di HP kita tu, berarti tutup HP-nya, ampih, kaitu haja sudah. Wayah ini kada kawa ditarusakan. Inggih. Nah, sebelum godaan setan tu semakin menjadi, baik ampih badahulu. Ya, kalu pina marga pandangan nang sekejap itu tadi haja, 40 tahun ke depan atau 30 tahun ke depan, 20 tahun, 10 tahun, kita kada tahu ada balasannya. Ya. Mudahan kita selalu diberi taufik lawan para pendengar kita jua seberataan, Guru, ya. Amin, amin, inggih. Baik. Selanjutnya, jar Imam Ibnu Qayyim, "Hadza ma'a anna lidzanbi naqdan mu'ajjalan la yata'akhkharu anhu." Ya. Tetap kita ingat bahwasanya dosa itu tetap ada balasannya nang kontan. Ya, diingatakan sidin pulang. Ada dosa nang balasannya tadi kaina, ada nang langsung wayah itu jua, kada lawas imbah manggawi dosa. Salajur langsung. Nah. Qala Sulaiman At-Taimi, berkata Sulaiman At-Taimi rahimahullah, "Innar rajula la yusibu dzanba fis sirri fayusbihu wa alaihi madhallatuh." Ujar Sulaiman At-Taimi rahimahullahu ta'ala, Imam Sulaiman At-Taimi rahimahullah, sesungguhnya seseorang itu manggawi perbuatan dosa diam-diam, secara diam-diam. Ya. Lalu keesokan harinya, ujar sidin, langsung menjadi terhina di hadapan manusia. Nah, inggih, ada nang kaitu. Hari ini manggawi, isuk langsung balasannya ada. Nah, hati-hati kita. Kemudian, wa qala Yahya ibnu Mu'adz Ar-Razi rahimahullah, berkata Imam Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Ajibtu min dzi aqlin yaqulu fi du'aih." Aku, ujar sidin tu, heran, ya, merasa heran orang baisi akal, inya mengucapkan doa, "Allahumma la tusymmit biyal a'da," ya Allah, jangan jadikan aku ditawaakan musuh-musuhku. Ada orang baakal, jar sidin, badoa, maucapkan doa ini, kada handak ditawaakan musuh, memohon kepada Allah Ta'ala. "Tsumma huwa yusymit binafsihi kulla aduwwin lah." Tapi imbah badoa, inya saurang nang maulah dirinya itu ditawaakan musuh, ditawaakan urang, dihapaki urang. Qila, "Wa kaifa dzalik?" Ya, lalu Imam Yahya tadi ditakuni, "Loh, kayapa itu kisahnya jika kaya itu?" Qala, "Ya'sillaha wa yusymit bihi fil qiyamati kulla adu." Jadi orang ini tadi, nang baakal, nang badoa ini tadi, kenapa, ujar sidin, inya malah maulah dirinya saurang ditawaakan musuh? Karena imbah badoa itu inya malah bamaksiat kepada Allah Ta'ala. Lalu ai imbah itu kaina di hari kiamat, musuh-musuh inya manawaakan inya, mahapaki inya. Kan salah siapa? Salah saurang. Ya. Doanya sudah baik, sakalinya nang digawi itu lain pada doa. Nang nyata, Guru, ya, anu, musuh kita nang nyata setan lah. Inggih. Nah, inggih, inggih. Nah, jadi dampak daripada dosa itu tadi, ya, bisa langsung, bisa kaina. Wa qala Zunnun, berkata Zunnun, ya, Nabi Yunus alaihi salam, "Man khanallaha fis sirri, hatakallahu sitrahu fil alaniyah." Siapa nang mengkhianati Allah pada saat manyaurangan, ya, kadada malihat, lalu inya bamaksiat, maksudnya, maka Allah akan hilangkan penutupnya pada saat di keramaian, ya. Allah bongkar kaina. Ya. Nah, jadi ini penjelasan Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala tentang bahwa dosa itu dampaknya, pengaruhnya, balasannya ada nang wayah ini langsung kontan tadi, ada nang kaina. Nah, cukupkah sampai di situ haja pembahasan masalah dampak dosa? Oh, balum. Malah imbah ini sidin manyampaiakan kepada kita dampak-dampak perbuatan maksiat atau dosa. Nih, berapa halaman kada mahitung, tapi nang jelas puluhan nang disebutakan sidin. Balasan dari perbuatan dosa tu baik di dunia apalagi di akhirat tu puluhan disebutakan sidin, mun kada sampai ratusan. Nah, makanya sebagian ulama mengatakan pembahasan masalah dampak perbuatan dosa di dalam kitab ini tu salah satu nang yang menjadi keutamaan buku Ad-Da wad-Dawa ini. Ya, karena sing banyakan sidin sebutkan. Inggih. Nah, tapi insya Allah taala kita baca pertemuan nang akan datang, ya, karena sudah waktunya sudah menjelang isya. Mudah-mudahan nang kita baca malam hari ini bermanfaat gasan kita sabarataan. Mudah-mudahan Allah taala membimbing kita, memberi hidayah kepada kita supaya menjauhi perbuatan dosa. Lamun tagawi jua, semoga Allah memudahkan kita gasan bataubat. Ini nang bisa kita baca malam hari ini, nang salah, nang kurang, ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Selebihnya ulun bulikakan kepada Ami Khalid hafizahullahu taala. Inggih, terima kasih banyak Guru telah memberikan pengajian pada malam hari ini. Nah, alhamdulillah menjadi, apa namanya, ya, wawasan kita dalam kita beragama. Jadi mudah-mudahan kita sabarataan menjadi orang yang tawwabin, orang yang mutatahhirin. Amin. Mudah-mudahan kita diberikan Allah taufik untuk menjadi orang-orang yang selalu bertaubat dikala kita mengerjakan dosa. Amin. Dan semoga kita menjadi selalu membersihkan jiwa-jiwa kita dari segala dosa-dosa kita. Amin. Demikian. Jadi, dangsanak kaluarga saiman, pandangar Radio Gema Madinah, di mana haja pian bagana, mungkin kita cukupakan dulu pengajian pada malam hari ini. Kita bersama guru kita, Guru Baginda Hasan. Ulun mengucapkan tarima kasih atas perhatian kita sabarataan, mudah-mudahan bermanfaat. Amin. Gasan kita sabarataan. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Kita akhiri pengajian pada malam hari ini dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.